Ah, ya ddin n baba-k, des bâtards, il a rendu plusieurs fois la visite en Kabylie, reçoit des fleurs par des gens kabyles. Enlevez ces... Enlevez ces escrocs qui ḥareq ddin Rebbi n baba-k. Jetez-les à la mer, là. Ah ouais, là, c'est réglé, c'est réglé, réglé. Dɣa général Uthman-agi ad d-taseḍ, winna da, Ɛuqbat ben Nafeɛ. Ḥareq ddin Rebbi-k. Nehar wid i k-yesselgen. Ata Ṛupa, famille kabyle, tagat. Dagi famille musulmane, mis. Ikad, ẓer belli, ya. Ẓer belli Lḥarac yella yiwen lycée isem-is Ǧamal Ddin Afɣani. Ah ouais. Aḥeqq Rebbi, ar yella ɣer d lycée. Ar direct akka isem-is. Ǧamal Ddin Afɣani isem-is. Ya, ruḥ ya ddin Rebbi n baba. Rebbi. Wah, illa daɣen yiwen n lǧameɛ, ẓer isem-is daɣen. Dinna wagi ẓer anda yella, di Burǧ Lbeḥri. Qqaren-as Ɛuqbat ben Nafeɛ. Iḥreq ddin ṛṛuḥ n baba-s ar laxert. Tufi ddin imam akdabya. Ayen ddin Rebbi lawliya. هذا وفيديو. هذا ما Yessen, yessen, akka, yerni yessen. يعني عندي ولا général. يا حرق الدين. Iḥreq ddin Rebbi lawliya sagi. Ɛumar Lbacir, la, d winna, Ɛumar Lbacir Butefliqa. Ay, ddin Rebbi baba-s, wala si. Sinon, je rentre chez moi. Depuis derrière, kan ittafrap mi ma s'amuse, t'es encore au pouvoir, iḥreq ddin Rebbi baba-k. Sagi, aksa, kina,